Warri pikin don come out talk say she beg God make e no give am girl pikin. Una welcome back again to our YouTube channel o, my correct correct people. Abeg, make una remember to like this video and subscribe to our YouTube channel as we go dey bring una hot hot gist as e dey happen for the street. Nigerian comedian The Real Warri Pikin don share say she pray to God years back make e no give am girl pikin. This kind matter dey pain for body o, because e get people wey e no even see girl or boy born. E get people wey don dey pray to Baba God since, make Baba God give dem one, dem no see at all at all. Na im woman wey be woman, celebrity wey dey very well celebrated, come out for public dey write this kind thing. Me, I understand say some people dey like catch cruise with some of these things o, but we need to dey sensitive say e get people wey no even see at all at all. E get people wey no even get at all at all. So this kind thing, e no suppose to come outside come talk am, but make we understand her reason. In celebration of the International Day of the Girl Child, Anita o, wey dem dey call The Real Warri Pikin, na im be her stage name. She don come out to come talk how she take beg God make e no give am girl pikin. The comedian wey just go through a weight loss journey, una know now, she been orobo, but now she don lepa. She go cut cut some part of her belle comot so that she go fit lose weight. Na im o, for her Instagram page, na im she don post say the reason why she talk say she no wan girl pikin be say she believe say girl pikin too hard to train. Say girl pikin too dey complicated. That is why o, im talk say im been dey pray to Baba God make e no give am girl pikin. E say the experience wey she get as she dey grow up as small pikin, say people been dey disturb her, you know, people been dey talk down on her, people been dey make am feel as if say im no be human being, and that one na im make am decide say im no wan born girl pikin. But o, as God go have am, na we no be God, na God na im be God. God come bless am with two, no be just one. And according to wetin she talk o, she say she don take back that thing wey she talk before. Say she dey super proud of the pikin dem wey God don give am, and say she pray say make dem continue to dey grow in grace, and say make God o continue to dey give am the grace to be a good mother to them. She write say, "Happy International Day of Girl Child o, my daughters, and to every girl child wey dey out there. Before I marry, na so I dey beg God make e no give me girl pikin, because I dey reason say to train girl pikin too hard and dey very complicated based on one or two things I see when I grow up. Boom! Na so God dash me two o." Na so she continue to dey write o. She say, "Dear God, abeg make you continue to dey give me grace o, make I become a better mama for these two people, for these two children." People no leave am o for comment section o, dem don start to dey drop message say this is very beautiful. Some say their own na opposite, na only boy boy dem get. Others say dem get boy and girl. But my own be say whether girl abi boy na you born, na still God na im dash person pikin. E no easy for woman to carry belle 9 months born am. So whether na boy you born o or na girl you born o, make you hold them and dey pray this prayer wey she pray. She pray better prayer, say make God give am the grace, make him be a better mama to these children. Okay, and na the prayer wey I dey pray for every mother wey dey out there, whether na girl pikin you born abi na boy pikin you born, make God give you the grace, make you sef dey train your children well. I go see una for my next video. Abeg, make una remember to like this video and share am.